Governu liuhusi reuniaun Konsellu Ministru ohin aprova ona dezeñu ba projetu konstrusaun Sentru Konvensaun Internasionál ne'ebé tuir planu sei hahú konstrui iha fulan Maiu tinan ida-ne'e, no sei termina iha fulan Maiu tinan 2028, tanba tinan 2029 Timor-Leste sei asume kargu hanesan prezidensiál ba ASEAN. Tanba ne'e maluk sira atu hatene kona-ba rezultadu reuniaun Konsellu Ministru, aleinde aprova kona-ba dezeñu ba konstrusaun projetu ne'e, iha mós asuntu lubuk ida ne'ebé Konsellu Ministru aprova no halo diskusaun iha kuarta ohin iha Palásiu do Governu Dili. Tanba ne'e tuirmai akompaña konferénsia da imprensa ne'ebé hala'o husi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Señór Expedito Dias Ximenes. Konsellu Ministru Ordináriu ne'ebé lidera husi Señór Primeiru-Ministru, iha enkontru Konsellu Ministrus ohin, iha deliberasaun, aprova deliberasaun ho rezolusaun governu. Iha deliberasaun ne'ebé aprezenta husi Señór Vise-Primeiru-Ministru, Señór Francisco Kalbuadi Lay, ne'ebé aprezenta kona-ba dezeñus projetu International Convention Center, ne'ebé sei halo iha Portu Dili, ne'ebé sei hala'o, sei halo durante tinan rua. I projetu International Convention Center ne'e sei ohin aprezenta dezeñu formatu ualu, ne'ebé Konsellu Ministrus aprova, konkorda ho dezeñu ida ne'ebé ho karakterístika ondas, ne'ebé dezeñu ne'e halo durante fulan rua resin nia laran, i ita hotu hatene iha 2029, Timor-Leste sei sai uma-na'in ba iha simeira ou uma-na'in ba iha ASEAN iha 2029. Tanba ne'e maka presiza infraestruturas ne'ebé adekuadu, ne'ebé di'ak, tanba ne'e maka orientasaun Señór Primeiru-Ministru nian atu bele ita konstrui International Convention Center, hanesan infraestrutura ne'ebé iha kualidade, tanba ne'e maka ohin Señór Vise-Primeiru-Ministru mai aprezenta dezeñu ualu, i husi dezeñu ualu ne'e, Konsellu Ministru konsege aprova i delibera ba dezeñu ho karakterístika ondas. Katak edifísiu International Convention Center ne'e, nia karakterístika ne'e sei hanesan ondas, tanba ita halo konstrusaun edifísiu boot ne'e iha tasi-ibun, tanba ne'e maka eskolla dezeñu ida-ne'e. I projetu ida-ne'e sei hala'o durante tinan rua, hahú, sei lansa primeira pedra iha 20 de maio 2026, i sei remata iha 20 de maio 2028. I ida-ne'e para atu bele atende, Timor-Leste sai uma-na'in ba ASEAN, prezidénsia ASEAN iha 2029. Iha mós, ohin Konsellu Ministru mós sai rezolusaun governu nian hodi nomeia Diretór Ezekutivu ba Trade Invest, ne'ebé mós hato'o husi Vise-Primeiru-Ministru, ne'ebé hakotu mandatu señór Arcanjo da Silva, ne'ebé durante ne'e tinan barak nia laran lidera Trade Invest, i ohin señór Vise-Primeiru-Ministru aprezenta kandidatu foun, naran Duílio Marino Gusmão de Araújo da Silva. Ne'ebé nia antes nia hanesan vise ou adjuntu ba iha Trade Invest, i ohin Konsellu Ministru nomeia nia hanesan diretór ezekutivu ba iha Trade Invest. Hodi troka fali señór Arcanjo da Silva. Ne'ebé nia mandatu loloos hotu ona iha 2025, maibé tanba nia esperiénsia ne'ebé boot, kle'an, entaun adjuntu irmaun Duilio ne'e akompaña nia durante tinan ida. Nia bele hanesan gaña manán tan esperiénsia husi señór Arcanjo, i tanba ezijénsia husi ASEAN mós, mak señór Arcanjo kontinua durante tinan ida nia mandatu mezmu ke hotu 2025, maibé señór Vise Primeiru-Ministru, hanesan mós Ministru Koordenadór Asuntus Ekonómikus, ohin aprezenta señór Duilio hanesan troka señór Arcanjo hanesan Diretór Ezekutivu ba Trade Invest. I mós ohin mós Konsellu Ministru aprova rezolusaun governu ida ne'ebé aprezenta husi Ministru Administrasaun Estatál, señór Tomás do Rosário Cabral, kona-ba orientasaun polítika jerál governu nian iha matéria divizaun administrativa territóriu iha Timor-Leste. Ne'e katak rezolusaun governu ne'e atu bele fó sai ba iha públiku, liuliu ba iha prezidente autoridade sira, ba iha apá sira, xefe suku sira, no mós liuliu ba iha postus administrativus, tantu la iha tan hanesan suku foun, postu administrativu foun, aldeia foun, liuliu ida-ne'e ho objetivu atu bele ita sei oin ba iha eleisaun prezidensiál ne'ebé atu mai daudaun, no mós eleisaun lejizlativa ne'ebé mai iha 2028. Tantu ohin señór Ministru Administrasaun Estatál hato'o ne'e para atu bele hanesan orientasaun polítika ida atu labele mosu tan sukus foun, aldeias foun, ho postu administrativu foun. Nune'e ita bele haree katak divizaun administrativa ne'e tuir loloos moris fatin ne'ebé sidadaun ida moris iha nia aldeia, nia suku ho nia postu administrativu. I ikusliu mós ohin Konsellu Ministrus aprova no fó autorizasaun ba iha Ministériu das Finansas atu bele asina akordu ida ho Ajénsia Kooperasaun Koreia ninian, KOICA, atu bele halo, atu bele hanesan halo kooperasaun iha área nutrisaun, nutrisaun, seguransa ai-han iha Timor-Leste, hanesan programa integradu ba alimentasaun eskolár, fortifikasaun foos no hasa'e infraestrutura eskolár. Tantu husi KOICA sei halo nia projetu durante tinan 5, ho montante osan 7,2 milhões ba iha munisípiu Baucau, Bobonaro, Manufahi ho Viqueque. No mós fó mós autorizasaun ba Ministériu das Finansas atu bele mós servisu hamutuk ho KOICA nafatin iha prosesu dezenvolvimentu kapasidade, restaurasaun florestas no jestaun sustentável. Ne'e mós husi parte Koreia ninian aloka osan montante 6 milhões durante tinan 8 nia laran, husi 2026 to'o 2033, ne'e ba iha munisípiu Baucau ho munisípiu Manatuto. Ho objetivu oinsá mak hanesan haree ita-nia floresta ne'ebé hanesan mohu daudaun, sira ho sira-nia apoiu ida-ne'e, projetu ida-ne'e bele halo reflorestasaun iha ita-nia rain, liuliu iha munisípiu rua ne'ebé sira sente katak Baucau ho Manatuto presiza iha atensaun atu halo reflorestasaun. Tanba ne'e maka sira fó osan 6 milhões, i rezultadu ida-ne'e, ker ne'e husi hametin nutrisaun ho seguransa ai-han, no mós kapasidade restaurasaun florestál ne'e, ne'e sira liuhusi sira-nia levantamentu tékniku ne'ebé sira halo durante ne'e. I mós ohin Konsellu Ministru husu para nafatin halo koordenasaun ho ministérius ne'ebé kompetentes, ministériu ne'ebé iha ligasaun ho projetu ida-ne'e. Ne'ebé mais ou menus mak ne'e, kolega sira, ida-ne'e mak rezultadu husi Konsellu de Ministrus ohin, kuarta-feira, 8 de abril 2026.